Cyfle ar ddechrau blwyddyn newydd i ddod ata ti gyda mawl a gyda diolch. Yn gyfynnwn ein tad nefol yn ôl da ddewi ti. Yn ein plith ni, bendithian ni bob un ohonom yn yr oedfa hon. Siarada ni arglwydd trwy dy air di, a gwna daioni o ddiw i'n heneidiau heno yw ein gweddi ni. Clyw ein gweddiau felly yn enw ac yn heiddiant, Iesu ein harglwydd. Amen. Wel, gadewch i ni droi at yr emyn cynta, sef arglwydd arwain trwy'r anialwch fi byrer i'n gwael i wedd. Gadewch i ni sefyll felly i addoli Duw. Wel, gadewch i ni droi heno at lythyr cyntaf Pedr, yr ail benod, a darllen o'r adnod cyntaf yn y benod at yr ail adnod ar 15. Felly, 1 Pedr, yr ail benod. Ymaith gan hynny a phob drygioni a phob twyll a raglydd a chenfigen a phob siarad bychanus. Fel babanod newydd i geni,
Blysiwch am laeth ysbrydol pyr, mwyn i chwi drwyddo gynyddu i iachawdwriaeth, os ydych wedi profi tirioneb yr arglwydd. Wrth ddod at o ef, y mae'n bywiol, gwrthodedig gan bobl, ond etholedig a chlodfawr gan Dduw, yr ydych chwythau hefyd fel meini bywiol yn cael eich adeiladu yn di-ysbrydol, i fod yn offeiriadaeth sanctaidd, mwyn offrymu a berthau ysbrydol, cymeradwy gan Dduw trwy Iesu Grist. Oherwydd y mae'n sefyll yn yr ysgwythyr, wylef i'n gosod maen yn Seion, congolfaen etholedig a chlodfawr. Ar hwn sy'n credu ynddo, ni chywilyddir byth mohono. Y mae ei glod gan hynny yn eiddo chwi y credinwyr, ond i'r anghredinwyr, y mae'n a wrthododd yr adeiladwyr, hwn a ddaeth yn faen y gongl. A hefyd, mae'n tramgwydd a chraig rwystyr. Y maent yn tramgwyddo wrth anifuddhau i'r gair. Dyma'r dynged a osodwyd iddynt. Ond yr ydych chwi yn hil etholedig, yn offeiriadaeth frenhinol, yn genedl sanctaeth, yn bobl o'r eiddo Duw ei hun, i ysbysu gweithredoedd ar dderchog yr un a'ch galwodd chwi allan o dywyllwch i'w ryfeddol o leini ef. A chwi gynt heb fod yn bobl, yr ydych yn awr yn bobl Dduw. A chwi gynt heb dderbyn trigaredd, yr ydych yn awr yn rhai a dderbyniodd trigaredd. Gyfeillion a nwyl, rwy'n deisif arnoch fel alltudion a dieithriaid i ymgadw rhag y chwantau cnawdol sydd yn refela yn erbyn yr enaid. Bydded eich ymarweddiad ymlith y cenhedloedd mor amlwg o dda, nes iddynt hwy, lle y maent yn awr yn eich sarhau fel drwg gweithredwyr, ogoneddi Duw yn nydd i ymweliad ar gyfrif yr hyn a welant o'ch gweithredoedd da chwi. Ymostynwch mwyn yr arglwydd i bob sefydliad dynol. Prinau i'r ymerawdwr fel y prif awdurdod, a'i i'r llywodraethwyr fel rai anfonir ganddo ef cosb i ddrwg gweithredwyr a chlod i weithredwyr daioni. Oherwydd hyn yw ewyllus Duw i chwi trwy wneud daioni rhoi taw ar anwybodaeth ffyliaid. Rhaid i chwi fyw fel pobl rhydd, eto peidio ac arfer eich rhyddid i gelu drygioni, ond bod fel ceithweision Duw. Rowch barch i bawb. Carwch deulu'r ffydd. Ofnwch Dduw. Parchwch yr ymerawdwr. Wel, bendithiad yr arglwydd y darlleniad o'i air i ni heno. Gadewch i ni droi felly at yr arglwydd mewn gweddi. Gawn ni weddio. O Dduw ein tad, ni'n diolch i ti ar ddechrau blwyddyn newydd bod ni yn gallu agosau at ti mewn gweddi mae'r orsedd fawr yn awr yn rhydd gwrandewyr llais y gwan. Diolch hwn i ti ein tad bod gyda ni ffordd i ddod at ti y Duw sanctaeth trwy ein gwaredwr ni yr arglwydd Iesu Grist. A dod o arglwydd ar ddechrau blwyddyn i roi mawl a diolch i ti
Wrth edrych yn ôl o arglwydd dros y llynedd ni'n diolch I ti am dy ffyddlondeb ac am dy ddaioni o arglwydd am bob profiad o'th ras tuag atom. Ni'n diolch bod ni wedi darllen hyn o, bod ni wedi derbyn trigaredd gen I ti. Ac o arglwydd, nid rhywbeth yn y gorffennol yn unig yw hynny, ond rhywbeth yn y presennol. Ac ni'n credu o arglwydd rhywbeth i'r dyfodol hefyd. Ni yn derbyn o ddydd I ddydd, trigaredd ar ôl trigaredd. Bob bore o arglwydd, y mae dy trigareddau yn newydd I ni. Ac o Dduw fe godwn I ti felly ein mawl ni a'n clod ni I ti. A'n diolchiadau I ti o Dduw. Diolch am ein cadw ni ac am ein cynnal ni dros y flwyddyn aeth heibio yn gorfforol o arglwydd, ond hefyd yn ysbrydol. Ni'n rhyfeddu o arglwydd o ddydd I ddydd, y ffordd yr wyt ti o arglwydd yn cynnal ein ffydd ni. Ni'n teimlo ein hunain I fod yn bobl digon gwan. Ni'n teimlo o arglwydd bod na ryw tueddiad ynom ni I grwydro. Ond o arglwydd ni'n diolch bod ti'n dal ni, ti'n cynnal ni, ti'n cadw ni o arglwydd yn y ffydd. Ac ni'n credu o arglwydd y byddi ti yn ein cadw ni hyd y diwedd, hyd y moment y cawn ni weld yr arglwydd Iesu wyneb yn wyneb. Felly diolch I ti ein tanifol, diolch bod ni'n wrthrychau dy drigaredd a thras di. Diolch am ein hachub ni. Nid trwy unrhyw beth ni wedi wneud, neu unrhyw beth ni yn wneud, neu unrhyw beth ni'n mynd I wneud. Ond diolch ti wedi ein achub ni a gwaed o'n difau a dinam, sef Crist. Diolch am waith yr ysbryd glân ynom ni, yn troi ein calonau caled I fod yn galonau meddal o arglwydd, calonau I dderbyn ac I gredu yr Efengyl. Ac o Dduw ni'n dod felly a'n diolch I ti a'n clod, a gofyn I ti yn ôl yr ymynydd hyn o arddachfe flwyddyn newydd, dal fi fy niw, dal fi i'r lan, dal fi nenwedig lle rwy'n wan, dal fi yn gryf, nes mynd I mas o'r byd sy'n llawn o bechod cas. Ni'n gofyn I ti ein tad i'n gwneud ni fel seren olau wyw yn disgleirio yn y byd rwy'n byw. Disgri fy niw, disgri pa fodd I wneud a gwneithir wrth dy fodd. Disgri ryfel ar ddraig heb goll, a disgym goncron pechod oll. O arglwydd wrth I ni wynebu blwyddyn newydd ac o arglwydd mae'r dyfodol yn guddiedig I ni, ond ni'n diolch bod ti yn ddiw sydd yn sofran, yr wyt ti yn ddiw sydd ar dorsedd, yr wyt ti yn ddiw sydd yn gweithio pob peth yn ôl dy arfaith di all gynllun di. Ni'n gofyn o arglwydd ro dy helpu ni o ddydd I ddydd I ymddiried yno ti. Ro dy help o arglwydd I ni I gydnabod bod ein hamserau ni yn dy lawdi, mae ti sydd yn trefnu ein dyddiau I gyd, ac y mae nhw o arglwydd yn dy ddwylo di, ac mae dy ddwylo di o arglwydd yn ddwylo saff, yn ddwylo gwbl ddiogel. Ni'n diolch am hynny. Ni'n gofyn I ti ein tad nefol I roi ras I ni yn ôl y gofyn a nerth yn ôl y dydd. Tra caffwyf rodio'r ddeiar hon,
rho o arglwydd dy darnefydd, dan fy mron, ac o arglwydd ni yn gweddio hyn ac yn y diwedd, moes dy law, i'm ddwy ni mewn i'r nefoedd draw. Gyfynnwn o arglwydd felly i ti i barhau dy waith o arglwydd yn ein heneidiau ni. Biwhad y waith yn omni arglwydd, biwhad y waith yn yr eglwys hon. Ni'n diolch am ei thystiolaeth i yma yn Llwynhendi ac yn Llanelli, a gyfynnwn o arglwydd yn ein dyddiau ni y flwyddyn hon i ti fiwhau dy waith di yma yn yr eglwys hon ac yn ein gwlad arglwydd. Ni'n byw mewn dyddiau tywyll iawn yn ysbrydol. Ac o arglwydd mae angen ymweliad o ddifri, mae angen o arglwydd ymweliad o'r nef i ddewigio o arglwydd ein gwlad. Ac ni'n credu o arglwydd bod ti sydd ar gallu i wneud hynny. Mae y pethau yma yn dy law di. Ni'n credu hynny. A gyfynnwn o arglwydd i ti y Duw sydd yn rasol ac yn drigarog o arglwydd edrych ar ein gwlad ni eto yn dy ras. Ac anfon o arglwydd ymweliad o'r nef i droi calonau dynion y merched, bechgyn y merched yn ôl i ti, y Duw byw. Ac ni'n gweddio hefyd dros ein byd ni arglwydd. Byd fel mae'r ymynydd yn dweud sydd yn llawn o bech o cas. Ac ni yn gweddio i ti fiwhau dy waith o arglwydd yn y byd. Ni'n diolch bod ti yn gweithio yn rymus mewn rhai wledydd yn y byd. Ni'n diolch ein ta bod ni'n clywed newyddion am bobl yn dod i nabod yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n gweddio arglwydd hyn o dros gwlad Iran o arglwydd. A'r pobl yno yn eisiau gweld rhyddid, ond o arglwydd ni yn credu bod ti wrth waith yno yn troi calonau bobl o dywyllwch Islam i Gristnogaeth. Ni'n gofyn i ti barhau yn hynny arglwydd y flwyddyn hon. Gweddiwn dros wlad Wcrain arglwydd, a'r dioddef ofnadw sydd yno arglwydd, yn enwedig dros deulu'r ffydd yno arglwydd, rho o arglwydd gras iddynt i ddyfal barhau, i wynebu o arglwydd hyd yn oed bob y fori. Ni yn gofyn i ti arglwydd i dod â heddwch yno. Y mae arweinwyr pob gwlad yn dy ddwylo di arglwydd. Ti'n sofran, ti sydd yn llywodraethu dros y cenhedloedd. Ti'n codi yma draw ac yn tynnu lawr. A gyfynnwn i ti tynnu lawr pob drygion i arglwydd ni'n gweld yn Rwsia ar hyn o bryd. Ac i ddod â rhyw heddwch draw yn wyrain Ewrop. Ac felly arglwydd ni'n dod hyn o angweddiau gyda frondi. Ni'n diolch bod ni'n gallu galw ar dy enw di mewn gweddi. Ni'n cyffesu arglwydd ein pechodau gyda frondi. A gofyn eto arglwydd am fyddeiant, a gofyn o arglwydd i ti lanhau ein calonau crea yn omni, calonau pyr, calonau lan. Ni'n diolch i ti bod gyda ni gwaredwr yn yr arglwydd Iesu sydd wedi talu ein dyled yn llawn ar y groes, sydd wedi atgyfodi, wedi esgyn i'r nef, sydd ar dy ddeheulaw di, yn eiriol drosom ni hyn o, a'r un arglwydd Iesu bydd yn dod mewn mawredd parch a bri, a'n gweddi a'n deheuad yw hyn, tyrd arglwydd Iesu, tyrd yn fian. Cliw ni felly arglwydd a derbyn ni yn dy ras, yn enw ac yn heiddiant,
Iesu Grist ein hadrwydd. Amen. Fe gadewch i ni ganu unwaith eto ein hemyn nesaf. Rhyfeddol ras o'r fendith glos a chibodd walch fel fi, a'r goll fe'n caid, ac ar fy nos fe dorodd gwawr. Yn Rhiemyn Mawr, John Newton, gadewch i ni sefyll. Wel, mae'n traddodiadol, wi'n meddwl, bob blwyddyn newydd i wneud rhyw addunedau blwyddyn newydd. Mae pobl yn wneud rhyw New Year's resolutions. Wi wedi roi'r gorau i wneud reina am flynyddoedd. Wi'n meddwl Morgan Rhys a ddwedodd yn ei emyn gwnes addunedau fil i gadw'r llwybr Cul, ond methu'r wyf. Ond ar ddechrau flwyddyn newydd, mae
tuedd ynom ni cael rhyw deheuadu yn ein calonau ni am y flwyddyn i ddod. Rhyw dymuniadau, rhyw deiadau am ein teuluoedd ni neu am ein bywydau personol ni, ac yn wir, siwr o fod fel Gristnogion, deheuadau am ein bywydau ysbrydol. Deheuadau am byw yn agosach i'r arglwydd Iesu. Neu deheuadau am sancteiddrwydd. Un o'r emynau mwyaf, wi'n meddwl, ysgrifennwyd gan Gadsby yw yr emyn sy'n dweud immortal honours rest on Jesus' head. Ac yn y pennill ola, wrth gwrs, mae'n sôn am ei ddeiadu ysbrydol. Oh, that my soul could love and praise him more. His beauties trace, his majesty adore, live near his heart, upon his bosom lean, obey his voice and all his will esteem. A dyna deheuad Gadsby am fyw yn agosach i'r arglwydd Iesu Grist, neu i fod yn fwy sanctaidd, neu i fod yn debycach i'r arglwydd Iesu Grist. Falle cri ein calonau ni yw o na bawn ni fel e fe. Ond y cwestiwn wedyn sy'n codi yw hyn, wel beth yw sancteiddrwydd? Ambell waith mae pobl yn troi sancteiddrwydd i fod yn rhywbeth sydd yn tu hwnt i ddeall. Rhywbeth sydd allan fyna, sydd yn digwydd i ni, bod ni yn dod yn sanctaidd, a rhywbeth sydd yn tu hwnt i ddisgrifiad a tu hwnt i'n deall ni yn iawn. Ond yn y Beibl mae sancteiddrwydd yn rhywbeth syml iawn, ac yn rhywbeth ymarferol iawn, rhywbeth practical. Beth yw sancteiddrwydd? Wel, rhoi gorau i bechod, a bod yn ifydd i'r arglwydd Iesu, a bod yn ifydd i orchymynion Duw. Dyna beth yw cynyddu mewn sancteiddrwydd. Cynyddu yn ein hyfuddod ni i'r arglwydd Iesu Grist. I fod yn debyg iddo fe mewn gair ac mewn gweithred ac yn ein bywydau. Ac wrth gwrs wy'n arwain i mewn i'r ail bennod o 1:4. Oherwydd wy'n meddwl yn adnod 17 o'r ail bennod o 1:4, mae'n rhoi disgrifiad i ni, yn ddisgrifiad ymarferol iawn o beth yw sancteiddrwydd ym mhob rhan o'n bywydau ni. Rhoddwch barch i bawb, carwch deulu'r ffydd, ofnwch Dduw, parchwch yr ymerawdwr. Ac mae Pedr fyna yn yr adnod yn disgrifio ein perthynas ni a dynion, ein perthynas ni a Duw, a'n perthynas ni fel pobl ni'n pererinion yma yn y byd. Ond ni hefyd yn ddinasyddion, ni'n perthyn i wlad, ac mae gyda ni dyletswyddau tuag at ein gwlad ni, dyletswyddau tuag at ein cyddyn, a dyletswydd tuag at Dduw. Ac os chi'n gofyn hyn, wel beth yw i gynyddu mewn sancteiddrwydd? Wel, cynyddwch yn y 4 brawddeg bach. Mae Pedr yn rhoi fan hyn yn adnod 17. Mae'n rhoi crynodeb o ddyletswyddau y Cristion, y bywyd Cristnogol. Ac felly yn yr amser sydd gyda fi heno, wi jyst eisiau troi at adnod 17 a gweithio trwy y 4 dyletswydd yma, neu fe allwch chi alw nhw y 4
adduned blwyddyn newydd. Rowch barch i bawb, carwch deulu'r ffydd, ofnwch Dduw, parchwch yr ymerawdwr. Wel, gadewch i ni ddechrau te gyda'r un cyntaf, rowch barch i bawb. Rowch barch i bawb. Ac mae'r gair pawb fyna yn meddwl. Pawb. Mae'n sôn am ddynion, mae'n sôn am ddynol rhyw. Mae'n dweud perchwch neu rowch barch i bob un. Yn y byd pwy bynnag ydyw. Pwy bynnag ydyw. Nawr, pam? Wel, wi'n meddwl mae yna dau reswm. Y reswm cyntaf yw hyn oherwydd hyd yn oed heddi, mae pob dyn wedi ei greu ar lun a delw Duw. Mae dyn yn nawr yn ei bechod, mae dyn wedi syrthio i bechod, mae'r llun, mae'r delw o Dduw yn un nawr yn llai glir. Mae dyn mewn rhywun, os liciwch chi, ond eto mae eisiau pwysleisio bod dyn wedi ei greu ar lun a delw Duw. Mae esblygiad yn tynnu dyn i lawr i fod yn anifail, ond dyw dyn ddim yn anifail. Mae dyn wedi ei greu ar lun a delw Duw, pinnacle creadigaeth Duw. Mae'r bydysaw yma i gyd wedi ei greu mwyn dyn. Os chi'n darllen y bennod cyntaf o Genesis, chi'n gweld bod Duw yn creu y byd, yn creu y bydysawd, a pinnacle i waith i gyd yw creu dyn ar y chweched. A lle mae jyst yn dweud dywedodd Duw, pan mae'n dod at ddyn, mae rhyw cyngor yn cymryd lle yn y nef rhwng y tad, y mab a'r ysbryd glân. Gadewch i ni greu dyn ar ein delw ni ein hun. Felly mae pob dyn wedi ei greu ar lun a delw Duw, a mae hynny yn rhoi rhyw dignity i ddyn. Un o pethau, o perversion sydd i weld yn y byd heddi, bod pobl yn rhoi mwy o barch i anifeiliaid nag yw nhw i ddynion. Ond fan hyn mae'r Beibl yn dweud rowch barch i bawb oherwydd mae bawb wedi ei greu ar lun a delw Duw. Ar ail reswm, oherwydd mae Duw yn ei ras yn parchu dyn. Yn ei ras cyffredin, mae Duw yn gadael i'r haul i dywynu, ar glaw i ddisgyn, ar y da ac ar y drwg, nid jyst ar y Gristion, ond hyd yn oed ar rai sydd yn ei wrthod, ar rai sydd yn gwadu i enw. Mae'n bendithio dyn, mae'n bwydo dyn, mae'n dilledu dyn, mae'n rhoi dyn mewn teuluoedd, mae'n rhoi trigarydd ar drigarydd i blant dynion. Ni'n gweld yr arglwydd Iesu, esiampl yr arglwydd Iesu Grist, pan ath a gwneud aioni. A tostyrio, faint o weithiau ni'n darllen yn yr Efengylau, tostiriodd yr arglwydd Iesu. Nid jyst ar gydynwyr, ond ar rai oedd a dim diddordeb ynddo fel gwaredwr. Ond fe dangosodd tostyri, a dyma beth mae'r adnod yn dweud. Rowch barch i bawb,
ni beidio ag am drin neb yn ein geiriau ni na'n gweithredoedd ni. Bob ma chi mynd nawr, nawr ys i bemfro ym mhob siop bron ys i bemfro, mae yna rhyw notice. Abuse towards our staff will not be tolerated. Wel, mae ddrwg dy fi, ond fel gwestiwn, peidiwch byth a roi abuse i neb. Dyw hwnna ddim yn meddwl bod ni'n gallu, bod ni beidio a pwynto mas pechod na ddregioni, ni alw ddregioni yn ddregioni, ni alw bechod yn bechod, ni ddweud wrth bobl dyma beth yw dregioni, a dyma beth yw pechod, a dyma beth mae'r Beibl yn ddweud, ond ni beidio a chamdrin neb yn ein geiriau na'n gweithredoedd. I'r gwrthwyneb, esiampl y Testament Newydd, chi gyd yn gwybod dameg y Samaria Trigarog. A dyma Samariad yn dod, mae dyn wedi syrthio i blith Lladron, mae wedi ei anafu, ac a beth nath y Samaria Trigarog, ond dod a roi help, dod a roi cysur a gwneud beth oedd e'n gallu wneud dros y dyn oedd mewn angen. Nawr mae rai bobl efo'n gilydd yn dweud, social gospel. Na, ni social gospel. Mae'n rhan o chymun Duw fan hyn, rowch barch i bawb. Pwy bynnag y Duw. Ac wrth gwrs y parch mwyach ni'n gallu rhoi yw yr Efengyl. Mae dynion tu allan i'r lle yma heno, pobl Llanelli, pobl Rhwynhendi, pobl ardaloedd Sir Gar, maen nhw mewn angen mor. Dyn nhw ddim yn gwybod bod nhw mewn angen mor. Dyn nhw ddim yn teimlo bod nhw mewn angen mawr, ond maen nhw mewn angen mor. Maen nhw o dan ddigofain Duw. A'r unig un sydd yn gallu cwrdd â'i angen nhw, yr unig un sydd yn gallu cwrdd â'ch angen chi, os chi ddim yn nabod yr arglwydd Iesu heno, yw y gwaredwr. Ac felly, y peth mwyaf ni'n gallu wneud, wrth roi barch i bawb, yw cyflwyno yr arglwydd Iesu Grist. Cyflwyno nhw i'r gwirionedd a dweud, dyma gwirionedd. Dyma gwirionedd y gair, dyma'r Efengyl. Dyma neges yr yngylion i chi. A gadnwyd y Methlehem, gwaredwr sef Crist, yr arglwydd. Felly carodd Duw y byd fel y rhoddodd e fe, ei unig ynedig fab yna chollir pwy bynnag a gredw ynddo fe, ond caffel ohono fywyd tragwyddol. A ni'n cyflwyno'r Efengyl. A gwahodd a dweud dewch. A phrofwch y bendith mwyaf all neb i brofi yma yn y byd. Y bendith o gael iach awdwriaeth yn yr arglwydd Iesu Grist. Felly rowch barch i bawb. Mae'n orchymyn, ond sydd allai fod yn sanctaeth? Sydd allai gynyddu mewn sancteiddrwydd? Trwy bob dydd cadw mewn golwg a dylwn ni roi barch i bawb, i bwy bynnag wy'n cwrdda, pwy bynnag ydyw. Rai mae'r byd yn i wawdio, rai mae'r byd yn i wrthod ac yn i anwybyddu, a rwy fi i barchu. I barchu bawb. Pawb sydd wedi ei greu ar lun a delw Duw. Wel, yr ail o'r chymun fan hyn, carwch deulu'r ffydd. Ni'n symud nawr
o'r byd i eglwys Iesu Grist. Carwch deulu'r ffydd. Chi'n gweld os mae Duw wedi ein hachub ni, os mae Duw wedi dod â ni i nabod yr arglwydd Iesu, os ni'n perthyn i Iesu, ni'n perthyn i'n gilydd. Ni'n brodyr a chwiorydd yn yr arglwydd Iesu Grist. A ble ni'n gweld teulu'r ffydd, ni'n gweld teulu'r ffydd yn yr eglwys leol. Chi yw teulu'r ffydd. A chi'n perthyn i'ch gilydd trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Eto ni'n byw mewn dyddiau lle mae pobl yn dweud, wel, sy'n angen yr eglwys arna, allai fod yn Gristion heb yr eglwys, allai fod yn Gristion heb fod mewn perthynas a neb arall, allai fod yn one-man island, a one-man Christian. Wel, dyw'r Testament Newydd ddim yn cydnabod y fath peth. Chi'n darllen yn llyfr yr Actau, ar ddydd y Pentecost, beth digwyddodd ar ddydd y Pentecost? Pregethodd Pedr, a dyma miloedd o bobl, 3,000 o bobl yn dod i Oedfa'r Hwyr ac i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. A beth digwyddodd wedyn? Dath nhw i gyffesu eu pechodau nhw a mynd trwy ddyfroedd bedydd, fel arwydd bod Duw wedi gweithio yn ynddynt, bod Duw wedi rhoi bywyd newydd iddyn nhw. A wedyn y beth nesaf chi'n darllen, ychwanegwyd 3,000 o bobl y diwrnod hynny. I beth? Wel, i'r eglwys leol. O dim eglwys arall yn bodoli y pryd ni i'r eglwys yn Jerusalem. Ac wedyn y peth nesaf ni'n darllen iddyn nhw i barhau yn athrawiaeth yr apostolion, mewn torri bara, mewn gweddiau, ac mewn cymdeithas, yn y cymdeithas, yn cyfeillach Gristnogol. A chi'n gweld y pobl yma oedd wedi dod i nabod yr arglwydd Iesu, ond nhw na wedi dod i mewn i berthynas a'i gilydd. Yn rhan o'r eglwys leol, yn rhan o'r deulu'r ffydd, a'r gorchymyn fan hyn yw hyn, cerwch deulu'r ffydd. Carwch eich gilydd. Dyw'r byd ddim yn mynd i'ch caru chi. Pan ysgrifennodd Pedr y llythyr yma, oedd yr ymerawdwr yn ei erlid nhw. Oedd pobl y byd yn ei cysau nhw, ond nhw'n pererinion y dieithriaid yn y byd. A mae'n diddorol bod Pedr fan hyn yn pwysleisio tro ar ôl tro yr angen i'r eglwys i garu, i Gristnogion i garu ei gilydd. Yn y benod cyntaf, mae'n dweud i'w cariad nhw i fod heb unrhyw ragryth. Ni'n brawgarwch di-ragryth, carwch eich gilydd o galon byr yn angerddol. Mae'n mynd ymlaen fan hyn. Carwch eich gilydd. Wel, oedd na un cyn brif weinidog wedi sôn am hug y hwdi. Beth yw cariad Cristnogol? Roi cwtch i Gristion? Wel, na. Mae'n peth ymarferol dros ben. So allai caru fy nghi Gristnogion? Wel, yn 1 Corinthiad 13, mae Duw yn dweud beth yw cariad. Y mae cariad yn amyneddgar. A mae cariad yn gymwyn asgar. Nid yw cariad yn cenfigeni. Nid yw'n ymffrostio, nid yw'n ymchwyddo.
Nid yw'n gwneud dim sy'n anweddus. Nid yw'n ceisio i ddibenion ei hun. Nid yw'n gwylltio. Nid yw'n cadw cyfrif o gam. Nid yw'n cael llawenydd mewn anghyfiawnder. Ond y mae'n cyd-lawenhau ar gwirionedd. A mae'n goddef i'r eithaf. Yn credu'r eithaf. Yn gobeithio i'r eithaf. Yn dal ati i'r eithaf. Nodwch y geiriau, i'r eithaf. Y flwyddyn hon, dwi ddim eisiau rhoi sioc i neb, ond y flwyddyn hon, fe fyddwn ni yn siomi ein gilydd. Fe fyddwn ni yn pechu yn erbyn ein gilydd oherwydd pechyduriaid ydym ni. Ni'n mynd i treial i beidio, ond y reality yw, ni'n mynd i ambell waith pechu yn erbyn ein gilydd. Siomi ein gilydd. Tramgwyddo ein gilydd. Ond beth mae cariad yn gwneud? Mae cariad yn goddef i'r eithaf. Yn credu'r eithaf, yn gobeithio i'r eithaf, yn dal ati'r eithaf. Hynny yw, ni ddim yn mynd i torri ein cariad tuag at ein gilydd. Hyd yn oed yn ein siom. Hyd yn oed pan ni'n disappointed yn gilydd. Ni'n mynd i dal i garu. Dal i fod yn amyneddgar, dal i fod yn gymwynasgar. Carwch, deulu'r ffydd. Wel, mae amser yn mynd ymlaen, y trydydd gorchymyn fan hyn, ofnwch Dduw. A ni'n dod am perthynas ni a Duw nawr, ofnwch Duw. Falle mae hynny yn rhywbeth dierth i'n dyddiau ni to, ni'n sôn am caru Duw, ond ofni Duw, ofni Duw. Mae yna dau fath o ofn yn y Beibl. Os chi ddim yn credu yn yr arglwydd Iesu heno, fe ddylech chi ofni Duw yn fawr. Oherwydd bydd yn peth ofnadw i sefyll o flaen y Duw byw. Nid yw Father Christmas yw Duw, ond mae Duw yn Dduw sanctaidd, mae'n Dduw cyfiaw, mae'n Dduw ogoneddus, mae'n Dduw sydd yn gweld pob peth, sy'n bresennol ym mhob man, mae'n Dduw sydd yn frenu, mae ariosydd, mae'n sofran. Edrychwch, mae blwyddyn newydd yn dechrau. Ac ni'n blwyddyn yn henach nag o'n ni llynedd. Ac un emyn sy'n taro fi tro ar ôl tro yw'r emyn Abide with me, lle yn y ail bennill mae'n dweud, swift to its close, ebbs out life's little day. It's a little day. Fi'n gallu nawr edrych nôl a gweld bod y blynyddoedd wedi mynd. Life's little day. Ac mae'r ymynydd yn dweud swift to its close, ebbs out, life's little day. Ac os chi ddim yn nabod yr arglwydd Iesu Grist, bydd diwedd bywyd yma yn y byd yn dod â chi i'r man gweitha allwch chi fod i sefyll yn noeth ger bron Duw yn eich pechod. Mae'r Beibl yn dweud ar ddydd y farn bydd pobl yn galw i'r mynyddoedd i syrthio
arnynt yw cuddio. Yw cuddio rhag llyd yr oen. I sefyll ger bron Duw a chlywed y llais yn dweud, ewch oddi wrthyf. I ble? I'r tân. I'r tân a barotwyd. Y tân tragwyddol. Drychwch, peidiwch bod yn ffŵl. Os chi ddim yn nabod Crist Iesu, mae eisiau i chi heno mewn mas o'r lle yma yn ofni. Yn ofni y moment, y safwch o flaen Duw. Ond, i'r Cristion mae angen ofni Duw, ond mae'n wahanol i ni. Mae'n wahanol i'r Cristion. Mae'r condemniad wedi mynd. Mae'r condemniad wedi mynd. Mae heddwch gyda ni a Duw. Trwy ein harglwydd Iesu Grist sy'n condemniad i'r rai sydd yn Grist Iesu. Fe allwn ni y diwrnod hwnnw sefyll o flaen Duw gyda llawenydd. Llawenydd mawr. Allwn ni disgwyl ymlaen i'r dydd. Pan cawn ni sefyll o flaen Duw, o symud o'r byd yma. Mae'r un ebyn yn dweud, heaven's morning breaks, and earth's vain shadows flee. Bydd hynny yn fendigedig i sefyll o flaen Duw a gwybod allwn ni pledio yr arglwydd Iesu Grist a gwybod bydd neb yn dwyn unrhyw cyhuddiad yn ein herbyn ni. Neb yn y byd, y diafol, neb. Bydd neb yn gallu dwyn cyhuddiad yn ein herbyn ni. Fe allwn ni ddweud gyda'r ymynydd wen, from the dust of death I rise to claim my mansion in the skies. E'en this shall be my plea. Jesus hath lived, hath died for me. Ond mae eisiau Cristion hefyd i gofio bod Duw ddim wedi newid. Mae'n dal yn sanctaidd. Mae'n dal yn holl a lluog. Fe ddysgodd Iesu i'w ddisgyblion i weddio ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd sancteiddier dy enw. Ni'n dod ac ni'n plygu ger bron Duw sydd yn sanctaidd ac yn ogoneddus, ac mae angen cael yn ein calonau ni parchedig ofna o'r arglwydd. Yr ofn sydd yn parchu Duw fel ein tad ni. A'r diffiniad gorau wedi darllen o beth yw ofn Duw yw rhyw brawddeg dywedodd Bridges yn ei esboniad yn llyfr y Diarhebion, lle mae Bridges yn dweud, to fear God means that God's smile, the Father's smile, is your greatest delight, and your Father's frown is your greatest dread. Hynny yw, ni'n byw am presenoldeb Duw, ni'n sylweddoli o ddydd i ddydd bod Duw yn ein gweld ni, y Duw ma sydd wedi ein hachub ni, y Duw ma sy'n dad arno ni, ac i gael gwen ein dad. Dyna yw ein dyleit mwyaf ni, i wybod bod Duw yn gwenu arno ni a bod Duw yn bles â ni. Ond ein ofn mwyaf ni yw teimlo gwg y tad. Fatherly displeasure. Ac felly ni'n ceisio bob dydd
i fyw i blesio Duw, nid i ennill iachawdwriaeth, ond fel rhan o'n diolchgarwch ni tuag at Duw am ein iachawdwriaeth. Ac ni'n ceisio i blesio ef, a ceisio teimlo i wen o ddydd i ddydd, fel ein dyleit mwyach, a ni'n byw felly ym mhresenoldeb Duw fel ni. A dyna beth yw i ofni Duw, mae y parchedig ofna o Dduw yn ein calonau ni, bod ni eisiau bob amser i'w blesio ef. Wel, y peth ola wedyn i gloi, mae Pedr yn dweud, parchwch ar y mirawdwr, parchwch ar y mirawdwr. Ni'n dod, mae y mirawdwr fyna meddwl pawb sy'n mewn awdurdod drosom ni. Mae eisiau ni sylweddoli bod Duw wedi ordeinio awdurdodau i fod drosom ni. Dyna i drefn ar gyfer y byd, bod Duw wedi gosod rhai mewn awdurdod drosom ni. Y brenin, y llywodraeth lleol, yr heddlu, y magistrate, y barnwr, yr heddlu. Ac mae'n dweud, wel, mae'n dyletswydd ni yw hyn i barchu ar y mirawdwr. Nawr te, beth mae hynny'n golygu? Wrth edrych nôl ar y flwyddyn aeth heibio, ac ar y rai sydd wedi ein harwen ni, y llynedd, wel, beth allai ddweud? Ambell waith mae ymddygiad nhw wedi bod yn warthus, ac ambell waith mae'r ddeddfe maen nhw wedi pasio wedi bod yn ddrygionus. A dyw'r adnodd ma ddim yn stopo ni rhag ddweud hynny. Bod ymddygiad rhai mewn awdurdod drosom ni wedi bod yn ofnadw, bod eu bywydau nhw wedi bod yn ofnadw. A bod rhai o'r ddeddfe sy'n cael eu pasio yn ddrygionus i ddweud y gwir, ac yn erbyn gair Duw. Ac ni'n gallu dweud hynny gyda ymlaen felly wrth y bobl yma. Ond, mi eisiau gweud, wi dal ar Facebook. Mae rai o'r pethau wy'n darllen ar Facebook yn y byd, wel, na fe. Ond mae rai o'r pethau wy'n darllen ar Facebook, mae Cristnogion wedi ysgrifennu. Yn rhoi tymed bach o sioc. Efallai ni'n anghytuno a llawer o bethau mae rhai mewn awdurdod yn gwneud. Mae angen parchu y rai mae Duw wedi gosod drosom ni. I fod yn blaen i alw unrhyw, un mewn yn y llywodraeth neu yn parliament, i alw nhw yn fochyn, ddyle hynny ddim fod. Yn sicr ddim fod ar dafod neu ar eiriau unrhyw Cristion. Fe allwn ni anghytuno a fod yn parchus ar un pryd, ac i ddangos parch tuag at ar y mirawdwr. Yn wir, mae'r Beibl yn galw arnom ni i weddio dros y fath bobl. I weddio am ei iachawdwriaeth nhw, a mae angen gweddio
am eu achawdwriaeth nhw. Ond mae Paul yn dweud yn y lle cyntaf felly yr wyf yn annog bod yn biliau, gweddiau, deisyddiadau a diolchiadau yn cael ei offrymu dros bawb, dros frenhinoedd a phawb sydd mewn awdurdod, i ni gael byw ein bywyd yn dawel a heddychlon yn llawn dywioldeb a gweddisder. Peth da yw hyn a chymeradwy gan Dduw, ein gwaredwr sy'n dymuno gweld pob un yn cael ei achub ac yn dod i ganfod y gwirionedd. Ac felly ni weddio dros y rai sy'n mewn awdurdod drosom ni. Felly, i ddod at ddiwedd yr adnod hyn o beth yw i fod yn sanctaidd? Beth yw i fod yn sanctaidd? Ai rhywbeth mas fyna yw bod tu hwnt i ddeall yw fod yn sanctaidd. Rhywbeth tu hwnt i'n grasp ni. Rhywbeth sy'n jyst yn digwydd i ni fel ni'n gallu gweud, wy'n teimlo yn sanctaidd. Na, mae bod yn sanctaidd yn rhywbeth ymarferol. Sut allai fod yn sanctaidd a chynyddu mewn sancteiddrwydd y flwyddyn hon? I benderfynu trwy ras Duw i roi barch i bawb. I benderfynu trwy ras a chymorth Duw i garu deulu'r ffydd, i mynnu y flwyddyn hon, i garu pobl Tabernacl Llwynhendy. I gynyddu yn fy ofn o Dduw, yn fy machedig ofn, i geisio plesio Duw o ddydd i ddydd, ac i fod yn ddinesydd da, yn parchu awdurdod, a gweddio dros y rai sydd mewn awdurdod drosom, ac i gynyddu yn rhai ni gyd. Dyna 4 peth ymarferol, ac falle 4 adduned blwyddyn newydd i bob un ohonom. Wel, ni'n mynd i droi orffen ein hoedfa o amnerth i dreulio nyddiau yng ngynteddoedd ti fy nhad. Byw yng nghanol y goleuni tywyllwch obri dan fy nhraed. Ni'n mynd i sefyll felly i ganu'r emyn hon.
dim ond ti ar lenwym ryd, nid oes casglydd meddan niwed, ond fwy so ar dyrym. Heb ddod hyd oes rwydd gan Satan, na'r anwybod ni wedyn. Gyda fi mi ar drwy'r byddin, gyda chi mi ar drwy'r tân, gofaf ymchwil cifio'r ddonen, ond i ti fynd yn y blaen. Ti yw fam ddifan fa gadam, ti yw brenin, ti yw had. Ti dy hunan oedd yn unig, yw haiafaf dwyaidd rad. Ac yn nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a hariad Duw y Tad, a chymdeithas yr ysbryd glân, i agos gyda ni o'r awr hon, hyd yn oes oesoedd. Amen.